Ендеше, құрметті достар, алғашқы рет в кавычках Дильназ Ахмадиева фонограммамен ән айтпақ. Жай фонограмма емес, жай емес. Әртүрлі әншілердің фонограммалары біз ойын барысында ауыстырып отырамыз. Ендеше, алғашқысы кеттік. Қолдап отырайық, қолдап отырайық. I'm a scat man. Элисада, вот так вот. Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твое лове. Мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрела на мастерские собачки. We gon' party like it's your birthday. Yeah, that's gonna sip. What the fuck say? Yes, sir.
Браво!